chwng saikha. Okay, hinkhe bahai tong bai? Tini chwng salainai teisa haino hai chini toksom baino twiwi. Tei bini logi o koyekjona bwrwi rokbo tongnai. Tangwi hinkhe single ni bagwi chini toksom baino Facebook o daily rendi kapmung kamrokno nugwi ang onek khairogo bono. Aboni bagwi ang uansukha real life o bini logi kebo bwrwi kwrwi phano bono roast khaima video phano ang bini logi o maknwi maktham bwrwi tonnai hinwi. Hinkhe phaidi o kokrokno left side o toniwi right side o thangwi tini ni din hajira suru khlaisinai. Kormotino nairungni hiye, doye, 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 doye ma phai. Are wah, bo Kormotino naina phaikha se nwng abo. Ang je nukmani, amtwi cha bagan rogo ba buini Kormoti rok mangsa phai ble. Amo nono naina phaikha na ta na. Masa Kormotino to naimang naimang, pura muktwi bai kungtwi bai khai se nairwgwi ma rohor sio. Abono bro khna de. Nwng tabuk kisa Kormoti rok bai chalai tongra de. Tangwi hinkhe, teisa haino hai thokaijak bo khe nwng Facebook o phaiwi kobor waija bunai se. Kaham kaham borok rokno bwrwini bagwi kobor waijawi bakchori khaima rokno nukhe chini bo bwkha kosto wngo bhai. Abono tabuk kisa jorani bagwi Kormoti rokno ignore khaiwi IPL rok naiwi phano time pass khai tongra de. Paijik ang bo tabuk le iPhone 13 Pro Max. Buino thokiwi ya, sakni kolom twi bai se. अच्छा, ठीक है। Ako congratulations Thompson bai, nijini kolom twini rang bai iPhone 13 Pro Max rok bo paimankha ba, tabuk le nono bwrwi rok hamjak bai sinai hai se. Haiya khe, o nini ex phano back phai mano, iPhone tongo, gari tongo, tei bwswk. Hai phano amo se ijjat rok kwrwi kha ta. Aboni bagwino to tabuk long time single ma tongo. Bwrwi line rina naibo ri manya. Inbox o mwnwiwi bengai rohorjago bwrwi rok bai. Ako daily se chuwak phegwi FB o phaiwi break up party khai phaio hinkhe ba obostha rok bo haino wng sinai ble. Abono break up party khaima rok yakar jaba sidi kwpal. Jephuru nwng break up party khaima yakaro, aphuru no nwng kaham kaham Kormoti mannai. Omo wngkha ani ashirbad. छोड़ के हंसती हो मेरा, वफाएं मेरी याद करोगी। ओ दिल तोड़ के हंसती हो मेरा। बकचोदी मत करो यार। Uff, bo akol kwrwi bwrwi nini bwkhano swbaiwi aswk mwnwi hino, ha? Oh, muitu mankha, muitu mankha. A nono thokaiwi nini rangno chama singchawi last kalo khe nono daily break up party khaidi hinwi yakar kwlang thana ya da? Tamoni wanai tongma nwng toksom bai? Bo nono aswk kaprimani, bo nini ijjatno aswk ses khaimani, bo last o karma mannai bwle. Aborokno wansugwi tei dukhu ta wng siri toksom bai. Hai phano nwng to ani kokno khna glak, ang sai mano kaham kheno. Amo ba nok bisingo habwi khaijaknai kam se bwle kwpal. Bo pura public rokno dressing table hai se ma tongjak sina. Aboni bagwino dress set khaima rokno phunugwi tongo ni hai diba. Bapare, views, like tei followers barina bagwi kunu privacy rok narwkya kwrwi. Direct a jaga o se camera focus khai phunugwi tong sio. Amo mane omo hai ta, mwkhang rokno kun naina nangya. Ani ri kanmano simi se naidi hinma kok ta. प्यार में, तेरे प्यार में दिल चाहता है बस भीगे, भीगे, भीगे। Tamo toksom bai musuk rokno de nwng a jaga o nini live concert rok phunukna thang hino? Tangwi hinkhe gana gini naisigwi naima to munusu rokno masa phano nukya a jaga o. Jotto musuk mang se. Hai phano a musuk rok phano se nini a singing no khwnawi aram nangjak liya na kisa phano. Aboni bagwi no nailai ko dol dol khe kutulwi tongo a jagani. Durbal, daily cha bagano phai chwngno jabardasti rwchabwi khwnari phaio. Sandi khe sidi ada masa laiya bini bagwi kutula masa o jagani. Mendra akai khe o toksomno. Tabuk dino dolong khe joto chwla tongbai o, ani simi se kwrwi. O, ang bo nangya chwla rokno, mendra loi loi khusi kwrwi chwla rokni. Tam khaina ang chwla rok hamjagwi se. Nibbi, o Nibbi, norok bo tangwi aswk achom achom social media o phaiwi Nibbi giri phunuk pai hino. Bo se chwla nangtaya pho, yang khe bole bini Facebook, WhatsApp tei Instagram rogo jotto chwla rok mangse kupulung baina. Hai phano Nibbi hinwi line rok rijak ya na ta. Hinkhe tei nwng le bo chwla ni rino khugwi naiwi bikhumu kwrwi jat rok nukthari khe hino abo. Nwng to sao, nini to boyfriend rok bo kwrwi phone tei nwng le abo nangya phone. Hinkhe saboni nukha amo bahai khe nukha, ang pura confuse wngwi tongkha. Kisa comment khai saphadi do. Sanai. Sila ki jawani bo paikha, tei nini jawani bo paikha. Kisa jora bai mwchangwi tong sidi ba kwpal. Bwsa maknwi ni buma se aswk bakchut khaio abo, uff. Bazaro tongnai kobor rok achomsa gan khwnawi mwsama hai khe mwsawi tongkha bwle. Tei bo bo bui bai sexy rok hini comment rok khaijakna muchungna. Aboni bagwino khapiyani tangyani bukur bai srapjak ri rokno kanwi bo gaya thai hai khe item song rokno mwsawi naitrwngo hai se.